Syalom. Horas ma banta haganupan, bapa, inang, sonai age na maposo, na mandihuti ibadah secara offline ibagas gareja on, sonai homa nasiam na mandihuti ibadah secara online melalui channel GKPS Padang Bulan. Ihatahon hanami salinari, horas, janah selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, na tongtong totap manramoti goluhta, das bani panorang sadari on. Bapa inang hita haganupan, paima masuk hita bani kebaktianta, piga-piga na sihol padaskon nami, ai ma sadari on, Minggu 12 Desember 2021. Goran ni mingguta ai ma Minggu Advent na patoluhon. Janah topik ni mingguta ai ma marmalas ni uhur ma, Tuhan marianan i tongah-tongahta. Hubanta na mandihuti ibadah ibagas gareja on, ase totap ma hita bani prokes protokoler kesehatan, sonai homa untuk hikmat ni ibadahta, biar ase haganup alat-alat telekomunikasita ibaen hita bani kondisi na lang marsora atap pe bani kondisi na lang aktif. Dob konsi ai, galanganta boi do ibere hita secara non tunai melalui rekening kuriata, atap pe melalui scan QR barcode na boi ididah hita melalui layar monitorta bei. Hubanta haganupan na hadir ibagas gareja on, galanganta holi iserahkon hita melalui amplop na dob ijalo hita, holi taruhkon hita bani ujung ni ibadahta na adong i pintu garejata. Sonari sihol ma pungkahonta ibadahta, ase pasirsir hita uhur ampa pikiranta, marhitei ibere hanami panorang na laho bersaat teduh secara pribadi. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pinuji ma Naibata Israel, halani itohu do bangsani anjaha ibahen partobusanni. Ipajongjong do banta tanduk haluahon i rumah ni si Daud, juak-juakni ai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ham Jahowa, Naibata Bapanami na i nagori atas, pujionnami do Ham, halani na dob isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus, paluahkon hanami humbani dosa pakon hamatean. Sondangkon Ham ma bohimu bannami, ase lambin sintong panjaloonnami bani Jesus Kristus Tuhannami. Rajai Ham ma uhurnami, ase marunduk ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Jalo Ham ma tonggonami on, marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Hundul huria, mandoding hita. Hosianna ma bani Raja na roh, parmahan na hun surga. Marmegah ma ho boru Sion, ai domma roh Rajanta. Puji pasangap hita goran ni Tuhan, marhitei doding Haleluya nomor 398, ayat 1 pakon ayat na paduahon. Hosianna ma bai Raja na roh, parmahan na hun surga, mardega ma ho boru Sion, ai domma roh Rajanta. Amen, haleluya, sai sombah ma Tuhanta Raja sangap i. Amen, haleluya, sai sombah ma Tuhanta Raja na sangap i. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmonang. Amen, haleluya, sai sombah ma Tuhanta Raja na sangap i. Amen, haleluya, sai sombah ma Tuhanta Raja na sangap i. Hosianna ma bai Raja na roh, panglima tang na gogoh, mandoding na porsaya ganup, manomu-nomu. Amen, haleluya, sai sombah ma Tuhanta Raja na sangap i. Amen, haleluya, sai sombah ma Tuhanta Raja na sangap i. Puji ma goran-Ni, Raja Siparmonang. Amen, haleluya, sai sombah ma Tuhanta Raja na sangap i. Amen, haleluya, sai sombah ma Tuhanta Raja na sangap i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Raja ni kuria in, ihatahon Ham do hubani susianMu ampa hubennami, ase boi garam pakon panondang hanami. Domma ihatahon Ham ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa na marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa marpambahenan na so iharosuhkon Ham. Gati pambahenannami, parsahapnami, mamboan hamosoman hubani na hurang dear. Gati homa hanami mamake hasoman, padaskon sura-sura na uhurnami tumang. Ambah ni ai, gati do lupa homa hanami mandalan tanggung jawabnami, tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangga. Halani in, roh do hanami hu Bamu ibagas unduk ni uhur mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hanami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. On ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, Anak in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul huria. Domma isasap Tuhanta dosanta. Ase responi hita marhitei mandoding hita bani doding Haleluya nomor 28, ayat 1 pakon ayat 3. Naha ma panjaloku. Ai seng be dong na hurang pinasirsirmu on, mambahen hubangku suang damei ni uhurhon. Marhoru pe uhurhu halani dosangkin, roh do Ham sipagoluh pamalum uhurhin. Dodingkon hita bani ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah lape haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul huria. Selamat Minggu Advent patoluhon ma hubanta haganupan, terutama hubanta na dong hadir bani sadari on, gereja sonai homa kuria na mandihuti ibadahta bani live streaming. Majelis Jemaat homa mangkatahon selamat ulang tahun ma bani na marulang tahun bani tanggal 22 November das hubani tanggal 12 Desember. Pertama ma Bapa Situalven Daniel Saragi, Inang Nova Elsarina Saragi, Jonathan Damanik, Clarissa Saragi Putri Damanik, Inang Emma Nauli Saragih, Inang Rita Ariani boru Purba, Inang Sari Mariahma Nova Sipayung, Jevalin Triana Damanik, Inang Betty Nuriana Sumbayak, Bunga Patalia Sinurat, Keisha Girsang, Jeffrey Nathanael Sinaga, Inang Damianna Manihuruk, Inang Orbawati boru Damanik, Alexandra Aurora Saragih, Regia Sola Gracia Simanjorang, Rachel Angel Purba, Giovano Basaro Sabastian Hulu, Bapa Donater Purba, Inang Desmarita Sipayung, Bapa Janvi Boy Girsang, Desapta Natalia Saragih, Inang Rosmawati boru Purba, Inang Rini Natalia Pakpahan, Rovindo Abadi Damanik, Bapa Johannes Sinaga, Inang Dahlia D. Sinaga, Bapa Wardani Saragih, Krisela Filinsia Girsang, Inang Roselinda Purba, Hilary Deborah Purba, Bapa Mula Purba, Bapa Andreas Simarmata, Inang Ade Putriana Saragih, pakon Gabriela Natali Ritonga. Selamat ulang tahun ma bani nasiam na marulang tahun bani tanggal 22 November das hubani 12 Desember. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Sipartugas bani mingguta na roh, tanggal 10 Desember, parambilan ai ma Inang Pendeta Flora E. Hutagaol, paragenda Bapa Sintua Jan Saberlan, pandoding Bapa Sintua Rosma, Inang Sintua Rosma Silitonga, partingting Bapa Rak Mulia Saragih, parmusik John Herdin Saragih, song leader Grace Dewi Krisa, protokol kesehatan pakon penerima tamu sektor onom, keamanan pakon parkir ai ma Bapa Abdi Salomo pakon Bapa Amudi Siringo-ringo, koordinator Sama Sri Wahyuni Purba. Pandidion na pansing. Bani minggu na roh, 19 Desember 2021, iadongkon hita do pandidion gareja on. Terbatas untuk anggota Jemaat GKPS Padang Bulan. Hubani na sihol tardidi niombahni ase idaftar ma bani PHMJ, marguru bani orang tua na tardidi iadongkon bani ari Sabtu, 18 Desember 2021, pukul 3 sore atau 15 WIB via Zoom. Natal Bapa Inang, mari kita dukung doa dan persiapan perayaan Bapa Inang na sihol iadongkon bani tanggal 18 Desember, mulai pukul 17 WIB, iadongkon secara hybrid. Jadi boi do hita roh hujon, boi do homa mandihuti secara live streaming. Sadomu humbani ai iadongkon do malam puji-pujian na ilaksanahon bani tanggal 15 Desember. Mulai pukul 19 WIB, na iadongkon secara live streaming. Na mandihut Natal Sekolah Minggu kuria on iadongkon bani ari Minggu 19 Desember, minggu na roh, ipungkah pukul 14 WIB atau pukul 2 sore, janah boi do idihuti secara online via YouTube, sonai homa pakon Zoom. Parambilan ai ma Evangelis Adelina Sembiring akhir tahun. Adelina Sembiring, S.Th. Na mangihut kewajiban akhir tahun. Mardomu laho marganti ma tahun on. Jadi hubani hita na adong dope kewajiban lape selesai, mohon untuk diselesaihon. Na mangihut dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon sada niombah naboru i tongah-tongah ni keluarga calon Sintua Boboy Damanik, sektor 1, bani tanggal 7 Desember 2021. Sehat do dakdanak ai, sonai homa na matorasni. Awas COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara dan Medan domma semakin menurun. Secara khusus i Sumatera Utara pakon Kota Medan, data bani na saminggu terakhir, tanggal 4 sampai 10 Desember, Sumatera Utara, jumlah kasus satu minggu terakhir 28 orang atau empat per hari. Total kasus positif 106.072 orang, kasus aktif 92. Kota Medan, jumlah kasus satu minggu terakhir delapan orang atau satu sampai dua orang per hari. Total kasus positif 48.091 orang, kasus aktif 21 orang. Age pe domma marhurang na positif COVID khususni i Kota Medan, ipangindo hubanta ase tetap waspada, tetap mengikuti petunjuk-petunjuk pemerintah, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi serta menjauhi kerumunan janah totap golgol martonggo. Dan terakhir, dong roh niombahta han mahasiswa STT Abdi Sabda janah domma mamberehon hubanta angket mardomu bani perkuliahan ni sidea. Jadi mardomu hujon, mangindo hanami ase iurupi hita sidea, holi isi hita sesuai instruksi na dong ijin, sanggah mulak hita boi i pintu holi iserahkon hita. Niombahta na Abdi Sabda ai na roh tolu halak ai ma Gideon Jadi, Nofrida Sitompul, janah Della Perangin-angin. Sonai ma tingting banta sadari on, martonggo ma hita. Ipuji janah ipasangap hanami Ham Tuhan, halani Ham Bapa pardear layak bani goluhnami jolma na mardosa on. Ai do mambaen hanami sai tongtong roh hu Bamu, manombah, mamuji pakon pasangapkon goranMu. Halani porsaya do hanami goluhnami haganupan ibagas tangan ni Tuhan. Martarima kasih Tuhan hanami bani panorang on boi hanami marminggu. Na roh ijon sonai homa na i rumah. Arap uhurnami lambin marbanggal imannami marhite mandihuti ibadah bani Tuhan. Age pe kondisinami mungkin berbeda sada pakon na legan, tapi porsaya do hanami Tuhan markuasa do mambotoh janah mangurupi hanami ibagas pardalanan goluhnami. Tonggo hanami Tuhan hubani haganupan somannami na marulang tahun, na domma ibasa nangkanai, sai Ham ma mamasu-masu sidea, ase ibagas pertambahan usia, martambah banggal homa haporsayaon ni sidea hubani Tuhan. Tonggo hanami homa Tuhan, bani kegiatan-kegiatan na sihol iadongkon i garejanami ibagas saminggu on. Malam puji-pujian pada tanggal 15 Desember, sonai homa Natal Bapa Inang tanggal 18 Desember, sonai homa Natal Sekolah Minggu 19 Desember. Iondoskon hanami haganupan on hubani Tuhan. Urupi Ham ma hanami, khusus ni panitia, guru-guru sekolah minggu, haganupan sipartugas, ase ibagas pimpinan ni Tuhan ma mangkorjahon haganupan na mardomu hubani bagian ni be. Ase on gabe persembahan nami hubani Tuhan, na ibere Ham dope kesempatan laho marayahon Natal bani panorang on. Iondoskon hanami haganupan peralatan-peralatan na sihol ipergunahon pe, ase berfungsi haganupan dengan baik, ase haganupan na mandihuti perayaan Natal on, baik na roh hu gareja on, sonai homa na i rumah, boi riap marmalas ni uhur, marhite mardingat naha holong ni Tuhan marhite partubuh ni Tuhan Jesus bagas uhurna. Tonggo hanami homa Tuhan, Bani malas ni uhurnami, halani bere Ham do sada niombah ibagas keluarga Boboi Damanik. Sai Ham ma tongtong mangurupi sidea, pabanggalhon niombah on ibagas holong ni Tuhan. Tonggo hanami homa Tuhan, hubani keluarga-keluarga na tetap merinduhon kelahiran ni niombah, sai Ham ma homa mambere uhur na porsaya hubani Tuhan, bahwa ibagas pambotoh ni Tuhan do haganupan. Martonggo hanami Tuhan hubani orang tua nami, atau anggota kuria on pe na boritan, sonari i rumah, sai Ham ma homa mambere gogoh, hasabaron i dalam menjalani masa-masa yang sulit. Iandoskon hanami homa niombah nami, na sonari sedang masa-masa ujian akhir semester, iandoskon hanami sidea homa, ase sai tongtong semangat, disiplin marlajar untuk menyelesaikan pendidikan ni sidea. Iandoskon hanami homa diri nami haganupan, keluarga lepas keluarga, na tontu dalam situasi na sonari on banyak pergumulan masing-masing. Urupi Ham ma hanami Tuhan, halani ulang marhitei gogoh ni Tuhan, tontu hanami lang mampu mandalani goluh on. Tapi porsaya do hanami adong gogoh ni Tuhan. Malas uhur nami homa Tuhan, halani data menunjukkan bahwa penurunan COVID. Sihol uhur nami homa ase semakin hari on semakin menurun, janah boi hanami beraktivitas lebih baik lagi. Pimpin Ham hanami, terlebih kuriaMu, untuk berpartisipasi, untuk menolong ase situasi on semakin baik. Marhitei mangorjahon aha na instruksihon pemerintah. Ase haganupan pe boi mardalan dengan dear, janah kota nami, pakon negara nami pe boi semakin terlepas dari beban COVID-19 on. Tonggo hanami Tuhan mangondoskon inang penginjil nami na laho sihol padaskon hata ni Tuhan. HataMu ai ma pelita na menerangi langkah nami. Marhitei kuasa na humbani Tuhan ma ia padaskon hata ni Tuhan, sonai homa hanami. Ase mulak humbani paribadahan on, hanami mandapot gogoh na humbani Tuhan. Tarima kasih Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami marhitei Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Songon topik mingguta sadari on, marmalas ni uhur ma, Tuhan marianan i tongah-tongahta. Tongon, sadari on marmalas ni uhur hita, halani laho tangoronta ma hata ni Tuhan. Ase halo-halo hita hata ni Tuhan in, marhitei doding Haleluya 312, ayat 1, 3 pakon ayat 4. Anak Daud, bere na sonang totap. Paringoran subil pe, sai daoh ma in ganup. Hosiana Anak Daud, bere na sonang totap. Dodingkon hita bani ayat na paopathon. Martonggo ma hita. Ham do tongon na paondos ronsi mambere dame hubannami, ase boi tongtong dame pangahapnami, porini pe Bapa, bahat do tongon hamaholon pergumulan na idompakkon hanami, tapi domu hubani bagah-bagahmu, na paondoson-Mu do haluahon, pembebasan humbani haganupan keadaan pakon kondisinami, na lang mandukung untuk marmalas ni uhur, gabe mampu do hanami marmalas ni uhur, halani idop pakon holong ni atemu, melampaui, melewati haganupan batasan-batasan na boi mangolati hanami lang marmalas ni uhur. Tarima kasih ma Tuhan, halani sirsir do tong Ham, manohu, marrohi hanami, bani ganup keadaannami pe Tuhan, lang ongga itadingkon Ham hanami age santongkin pe. In ma homa na gabe gogohnami, untuk torus manorus marpangarapan na toguh hu Bamu, lang ongga mandole, lang ongga mandaoh hu Bamu, porini sonaha pe na masa ibagas goluhnami. Tarima kasih Bapa, ipasirsir hanami ma uhurnami, laho manjalohon hatamu, na laho patotapkon uhurnami, pagolpahon hanami, ase tongtong hanami margogoh bani goluh on. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani Minggu Advent na patoluhon on, tarsurat bani buku Sepanya bindu 3, ipungkah humbani ayat 14, das hubani ayat 20, pairik-irik hita ibagas uhurta, sonon ma tarsurat. Marolop-olop ma ho ale boru Sion, marsurak ma ale Israel, marmalas ni uhur ma ho, anjaha marmegah-megah humbani gok ni uhurmu, ale boru Jerusalem. Domma ipadaoh Jahowa uhumni dompak ho, domma isiapkon musuhmu. Raja ni Israel, ai ma Jahowa, Ia do i tongah-tongahmu, seng be habiaranmu hamagoan. Bani ari ai hatahonon ni halak ma bani Jerusalem: Ulang ho mabiar, ale Sion, ulang palopas tanganmu lambin galek. Jahowa Naibatamu do i tongah-tongahmu, puanglima, sibere hamonangan, marpangulaki do uhurni, marholong ni uhur bam. Malas tumang do uhurni mangidah ho, anjaha marolop-olop, songon bani ari parjumpahan. Padaohonku do humbam parmaraan, anjaha paholangonku do habadoron na mandondoni ho. Tonggor ma, bani panorang ai marlulu ma Ahu bani na mangodoh-odoh ho, tapi paluahonku ma na mengkat-engkat, anjaha patumpuonku ma na merap, anjaha paubahonku ma habadoron ni sidea gabe puji-pujian ampa hasangapon i sab tanoh on. Bani panorang ai, boanonku ma hanima mulak hu tanoh nima, bani panorang ai, patumpuonku ma hanima. Ai bahenonku ma hanima tarbarita, anjaha marsangap i tongah-tongah ni sagala bangsa na i tanoh on, sanggah hupasuang haadongan nima i lobei ni panonggor nima, nini Jahowa. Tibar jai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan. Age na adong i gareja on sonai homa age na i rumah. Malas uhurta das hita hubani Minggu Advent na patoluhon on, ai ma marhiteihon ni topik minggunta mangkatahon, marmalas ni uhur ma, Tuhan marianan i tongah-tongahta. Nabi Sepanya ai ma sahalak nabi humbani 12 nabi-nabi kecil na adong bani Bibelta. Tapi lang laho manobut, karena Nabi Sepanya disebut nabi kecil, bukan berarti mengurangi nubuatan, pekerjaan, pandiloonni sebagai nabi. Tidak sama sekali. Karena apa yang dinubuatkannya, apa yang diambilankannya, aha na ipadasni i tongah-tongah ni bangsa Israel bani panorang ijia, itu betul-betul nyata. Dan apa yang akan terjadi kelak terhadap bangsa Israel, itu juga digenapi ibagas Bibelta on. Halani ai, na sihol ididah hita ijon, penjelasannya cukup padat, singkat, tidak bertele-tele, tetapi semua yang dia sudah nyatakan, na ipabotohkonni domu hubani kondisi pakon konteks ni bangsa Israel, na pangidahni bani panorang ai, sepertinya Allah itu tidak ada di tengah-tengah mereka. On ma na ididahni. Anggo ibasa hita mulai humbani Sepanya bindu 1 das hubani bindu 3 ayat 8, menggambarkan apa yang dinubuatkan, aha na ipatugah ni Nabi Sepanya, seolah-olah Allah tidak lagi ada di tengah-tengah umat Israel. Mase? Halani bangsa ai menggambarkan, menampilkan kehidupan yang tidak seperti na iparentahkon ni Naibata. Ai do alasan mambahen ihatahon Nabi Sepanya bahwa Allah itu manurut, ya, manurut konsep ni bangsa Israel na manggoluh domu hubani paruhuran ni sidea sandiri, songon na lang adong Tuhan Naibata ai i tongah-tongah ni bangsa ai. Kemudian Nabi Sepanya bernubuat sanggah panrajaion ni Raja Josia antara tahun 642 sampai dengan 605 9 sebelum pembuangan. Sebelum tarbuang bangsa ai hu habuangan Babel. On ma na ididah hita. Kemudian dengan hadirnya Josia bersama dengan Nabi Zefanya, mereka ingin menghadirkan sesuatu hal yang baru. Mereka ingin mereformasi haganupan pargoluhan ni bangsa ni Tuhan, pargoluhan ni bangsa Israel yang sudah jauh nongkan ai humbani dalan na mangirikkon Tuhan. On ma na sihol iperbaharui Nabi Zefanya lewat nubuatanni on. Anjaha ia sasintongni sejaman, Nabi Zefanya sejaman do pakon Nabi Nahum, pakon Nabi Jeremia. Nah, ididah hita konteks yang diperhadapkan i tongah-tongah ni sidea sarupa do pakon na idompakkon ni Jeremia. Sonai homa age Nahum. Nah, domu hujai anggo ididah hita teks ni ambilanta on, anggo humbani ayat bindu 1 nari, ipatugah do ijai pasal hal-hal yang mengerikan. Zefanya menubuatkan pasal hal-hal yang mengerikan yang akan mengenai bani sidea, anggo sidea lang ra manangihon suara ni Naibata. Jadi memang ibagas goluhta on, gati do hita mentok marsitaronon dengan hal-hal yang sebenarnya itu tidak perlu terjadi, hinorhon ni lang sirsir hita mangkagoluhkon parentah ni Naibata. Lang siap hita untuk menerima pemberitaan hata ni Naibata ai ibagas goluhta, karena mungkin ai terlalu mengekang kehidupan kita, kan begitu. Terlalu memproteksi hadirionta, firman Tuhan ai sepertinya tidak memiliki kebebasan kalau kita melakukan, menjalankan itu. Maka kita lebih kepada pilihanta untuk melakukan aha na iharosuhkon uhurta. Ai do ase ihatahon bani ayat 6, ayat 5 das hubani ayat 6 sasintongni nini ijai, ipatugah ijai bagaimana keadaan ni bangsa Israel ai. Bangsa yang punya ciri khas sebenarnya dengan kehidupan yang berpadanan dengan keharosuh ni Tuhan, tapi bani ayat 6 ai ihatahon do, ayat 5 ai ihatahon, nini ijai, ronsi halak na marsombah bani bala na i langit i atas tayub, ampa halak na marsombah bani Jahowa, tapi marbija ho bani Milkom. Nah, ididah hita ijai ada perbauran, ada sinkretisme, percampuran kepercayaan hubani Naibata pakon hubani kuasa-kuasa na dong i tanoh on. Tentu Allah tidak menghendaki hal yang demikian. Lang iharosuhkon Naibata ai. Makani ihatahon bani ayat 6 ai, ayat 6 ai ihatahon, sonai homa halak na marbalik humbani Jahowa. Nah, on ma keadaan ni sidea. Domma nongkan ai berbaur haporsayaon ni sidea dengan yang kudus dan yang kotor, tanda kutip isobut hanami, marhite na adong i dunia on. Hape nini homa ijai, marbalik homa humbani Jahowa. Kemudian na so mangindahi Jahowa, anjaha na so marpanungkun be Bani. Hita haganupan, igoran ijai na so marpanungkun. Kan? Berarti uhurni sandiri na ipasaut. Uhurni sandiri na ihorjahon. Dia tidak mengingat tatang atur pargoluhan ni na porsaya, bangsa yang disebut kudus di hadapan Allah. Ternyata sikap hidupnya tidak menunjukkan kekudusan tersebut. Nah, hape bani teks ni ambilanta on hita haganupan, sepertinya pemberitaan dalam ayat sebelumnya berbalik 180 derajat. Kan nai do, berbalik 180 derajat, berputar haluan, marhite na margantih pakon parentah nini ijai bani teks ni ambilanta on, marolop-olop ma ho ale boru Sion, marsurak ma ho ale Israel. Anggo bai bahasa Indonesia, bertempik soraklah, hai Israel. Gati do jumpah hita hata putri Sion, atap pe Sion, bani Bibelta. Anggo humbani kamus arti nama, dong piga-piga pengertian ni putri Sion bani teks ni ambilanta on. Na parlobei isobut identik dengan anak perempuan, anak raja, ataupun putri raja. Kemudian wanita anak perempuan raja. Wanita anak perempuan raja, boi do ai marhitehon ni anak biasa dari kaum awam, tetapi diangkat menjadi putri raja. Nah, makani ihatahon ijai nongkan ai, kemudian sasintongni age pe bahat terjemahanni ai, tapi boi do isimpulhon hita marhite na mangkatahon, putri Sion itu mararti homa merupakan gelar kesayangan yang digunakan tentang Jerusalem dan orang-orang Yahudi penduduk na adong i tanoh Sion. Jadi jelas sasintongni tujuan seruan tersebut dari Nabi Zefanya adalah kepada sebutan kasih sayang ni Naibata hubani halak Israel, hubani halak Jahudi. Nah, hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta, anggo isobut ijai nongkan tentang penduduk Yerusalem na i tanoh Sion, sebenarnya mereka itu dibedakan, marbeda humbai na legan. Mase? Halani sidea nini ijai ada tanda karena keunikannya. Jadi sasintongni halak Israel ai, orang yang percaya kepada Tuhan itu ada keunikannya. Maka dengan keunikannya itu sebenarnya adong tanda ibere hubani sidea. Anggo manurut hukum ni Jahudi, anggo adong satu benda yang memiliki tanda, jika hilang, maka tanda itu memungkinkan untuk dikembalikan ke pemiliknya. Jadi anggo adong barang nasiam misalni na ongga mago, tapi adong do tanda ni ai, orang juga yang mengambil itu berpikir dua kali. Bahkan kalau dia sempat mengambil, mungkin akan dikembalikan. Mase? Adong ciri khasni, adong tandani. Nah, ai do homa na ididah hita bani teks ni ambilanta on, jika hilang, maka tanda itu memungkinkan untuk dikembalikan kepada sang pemilik. Demikian juga halnya dengan bangsa Israel yang memiliki tanda khusus dari Allah. Dengan demikian, mereka tidak akan hilang di antara dunia dan selalu akan kembali kepada pemiliknya. Ai ma na terjadi bani teks ni ambilanta on. Naibata sandiri do na gabe inisiator ni laho paulihon, laho padearhon, laho paluahkon bangsani humbani paruntolon, humbani uhuman nongkan ai, pakon humbani hangaluton na idompakkon ni sidea. Mereka sadar diri sebenarnya, talup do sidea manjalo uhuman ai. Halani hadosaon ni sidea. Talup. Tapi nini bani teks ni ambilanta on, lang ipaturut Naibata sidea lalap ibagas sitaronon ai. On ma ia, Allah sendiri yang menjadi inisiator sehingga Dia tidak membiarkan umatnya itu terus-menerus berada ibagas kesulitan, ibagas penderitaan. Maka ibagahkon Naibata do haluahon marhitei Sepanya na sihol jaloon ni sidea. Halani ai nini, sonaha ma sikap paruhuran laho manjalohon bagah-bagah na dob ibaritahon hubani sidea ai. Iporluhon sikap ampa hauhuron na romban hujai. Ai ma na isobut nongkan bani ayat 14, pala sampe tolu hali iulak-ulakkon. Pengertian na sarupa, sasintongni laho manobut, begitulah pentingnya hinaporlu ni perubahan sikap bani na laho mangalo-alo ataupun paimahon parroh ni ari ni Tuhan, ari ni Naibata ai. Nini ijai bani ayat 14 ai, marolop-olop ma ho, kan? Marolop-olop. Kemudian marsurak ma, marmalas ni uhur ma ho, anjaha marmegah-megah humbani gok ni uhurmu, ale boru Jerusalem. Piga kata ai sasintongni pengertiannya hampir serupa, tetapi mau lebih ditekankan, begitulah sikap orang yang akan menerima haluahon bagah-bagah na binoban ni Naibata ibagas pargoluhanta. Anjaha age pe memang bani panorang ai, situasi ni bangsa ai torus ope ibagas intimidasi, ibagas tekanan batin, ibagas parporangan manlawan pakon ilawan bangsa-bangsa na legan. Janah anggo secara moral sasintongni kebebasan ni bangsa ai domma irampok musuh, sudah dirampas oleh musuh. Secara moral, ai ma na ididah hita nongkan bani ayat 15 ai. Tapi nini sanggah situasi sonai ma, Naibata mambere pangarapan bani sidea. Ipadaoh haganupan kondisi na roh marhitehon ni musuh-musuh ni sidea. Naibata na bertindak untuk melawan serangan-serangan musuh ni sidea, mambaen sidea marsitaronon ataupun menderita. Nah, kondisi ampa pengalaman ni bangsa na talu, lang huboto anggo ongga hita talu bani hal-hal tertentu. Kondisi ampa pengalaman bangsa na talu bani panorang ai tontu lang urah. Tidak gampang untuk memulihkannya. Sidompakkonon pakon sitaronon ni sidea ai. Bahkan anggo lang adong pangarapan, pangurupi na mangurupi sidea, ra do lambin galek, halani uhur biar ma na lalap marrongkop sidea. Situasi ai mambaen sidea lalap mabiar. Ai do ase bani ayat 16 ai ihatahon, bani ari ai hatahonon ni halak ma: Ulang ho mabiar ale Sion, ulang palopas tanganmu lambin galek. Naibata mambere panotap laho mampargogohi bangsani na ibagas kondisi hagalekon. Bani ari ai mararti do ai homa, waktu na dob itotapkon Tuhan sanggah masani. Jadi konteks waktu bani teks ni ambilanta on adalah waktu yang real, halani mulak do use sidea, anjaha mangulaki suang use pargoluhan ni bangsani. Jadi anggo bani ayat 17 ihatahon ijai, ayat 17, Jahowa Naibatamu do i tongah-tongahmu, puanglima, sibere hamonangan. Nah, bani kerajaan kuno, pahlawan dalam perang adalah kunci utama untuk memenangkan pertempuran. Jadi, isobut Sepanya ijon bahwa kehadiran Yesus Mesias Sipaluah ai ataupun Allah yang bertindak itu igambarhon sebagai seorang puanglima. Sebagai seorang puanglima na memenangkan pertempuran. Jadi pahlawan ataupun puanglima dianggap melebihi dan memiliki kemampuan yang luar biasa i atas kemampuan jolma biasa. On ma ia. Jadi memang wajar do ai terjadi. Tene, sahalak puanglima maju ke medan tempur dengan segala kekuatan dan kesaktiannya untuk mengalahkan musuh. Otomatis pasukan perangni pe, halak na mabue ai, pasti do martambah-tambah semangat. Nai do homa age hita, kuria na hinaholongan ni Tuhanta. Allah sedang menawarkan, Allah sedang mambagahkon bahwa akan ada puanglima yang bersama dengan kita untuk mengalahkan setiap musuh, untuk mengalahkan setiap pergumulan. Atap halani aha pe ai margumul hita. Barangkali halani penyakit yang tidak kunjung sembuh. Na domma dokah ipaima-ima, ihasiholhon hita malum humbani parnaboritan, tetapi juga ternyata belum menjadi kenyataan. Musuh do ai. Atau kesulitan-kesulitan ekonomi, persoalan niombah yang mungkin belum mendapatkan jodoh, persoalan niombah yang mungkin belum mendapatkan pekerjaan atau tidak lulus dengan cita-citanya untuk menjadi seorang ASN. Atau mungkin seorang yang sudah berkeluarga lama sekali menantikan kehadiran buah hati ni sidea lape terwujud. Itu semua boi do mambahen hita galek. Jadi, mambahen hita merasa ise do na menjadi pembela yang membebaskan kita daripada pikiran-pikiran tersebut. Ise do na sirsir manogu, na sirsir manolong hita kaluar humbani berbagai persoalan nongkan ai. Hita haganupan halak, santabi, Pak, santabi ya, Pak, santabi, santabi. Hita haganupan halak na totap setia sasintongni, ai ma halak na totap memiliki semangat. Ai ma ase piga-piga hal ituntut nongkan ai, salah sada ai ma kesetiaan, hasabaron. Ibagas na manjalani proses kehidupan nongkan ai harus dalam kesabaran. Halani aha? Adong selalu pengharapanta na baru, ini akan selesai. Mase adong do penolong bangku, adong do puanglima, ada pahlawan yang bisa diandalkan untuk membebaskon hanami humbani haganupan bage-bage ni kesulitan pakon pergumulan ai. Tetapi sondahan on, buei do halak na mangkarosuhkon na serba instan. Anggo boi tanpa proses. Bahkan proses ai gati dianggap sebagai penghambat. Hal on sasintongni boi do parohkon sikap negatif ibagas na mandompakkon sada-sada persoalan ataupun sada-sada pergumulan bani goluhta on. Anggo dong persoalan, misalni, bage paganti soluk, paruntolon, pergumulan hidup. Adong do halak na manorihi solusi-solusi na instan tanpa dengan evaluasi, mase boi tubuh permasalahan ai. Nah, sebenarnya anggo ipadomu hita pakon bangsa Israel, keadaan bangsa Israel bani panorang ijia kan, betulnya mereka mangaro situasi na sonai ai, ai ma halani pambahenan ni sidea. Maka bani teks ni ambilanta on sasintongni ituntut do kesetiaan humbani halak na porsaya in, ase marpangarapan tongtong bani Tuhan. Ase age pe bue tantangan na idompakkon hita, haganup persoalan na ihadapi hita ai, tong hita ibagas na tenang. Sehingga memang menghasilkan keputusan-keputusan yang bijaksana, tidak keputusan yang diambil terburu-buru. Halani kita menghendaki yang serba instan nongkan ai. Mase boi hita tenang mandompakkon haganupan ai, halani nini, riap pakon Tuhan do hita menghadapi ai. Ai ma na isobut bani ayat 15 pakon ayat 17 bani teks ni ambilanta on, nini ijai, Jahowa Naibatamu do i tongah-tongahmu, puanglima, sibere hamonangan. On ma ia. Kemudian ayat 15 ihatahon, Raja Israel, ai ma Jahowa, ia do i tongah-tongahmu, seng be habiaranmu hamagoan. Kan? Adong dua hali ijai ipaondos, itekankon, Jahowa Naibatamu i tongah-tongahmu. Hita haganupan, anggo domma Jahowa Naibata i tongah-tongahta, aha be habiaranta? Kan? Dia tidak berdiam diri, dia tidak pasif, tetapi aktif untuk mendatangkan dan menggantikan semua hal-hal na ianggap hita nongkan ai borat janah borit. Dia selalu aktif. Jahowa Naibata marianan i tongah-tongahta. Jadi malas ni uhur ai sasintongni roh humbani Tuhan. Tene, roh humbani Tuhan. Halani ai, tontu sonaha do responta. Sonaha do persiapanta. Dos songon na imaksud nongkan bani teks ni ambilanta on. Roh do Tuhan mambere haluahon banta. Tene. Roh do Tuhan mambere haluahon banta. Persoalanni, sonaha do hita merespon, menyikapi, manjalo parroh ni Tuhan ai hubanta. Dong do ianan ipasirsir hita i tongah-tongah ni goluhta, halani nini nongkan, Jahowa Naibatanta do marianan i tongah-tongah. Persoalannya sekarang, adakah tempat di hati kita? Adakah tempat i tongah-tongah ni pargoluhanta on? Ase tongon-tongon bani Minggu Advent na patoluhon on, betul-betul lambin patoguhkon haporsayaonta bani Naibata. Kan anggo songon pardalanan on te ai, lambin dohor ma hita tujuan. Halani domma imasuki hita ma Minggu Advent na patoluhon. Dob konsi ai paopatkon. Kemudian masuk ma hita bani ari pesta pardingatan partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus. Tontu ai do malas ni uhur na banggal ibagas goluhta. Kalau kita mengingat hajolmaon ni Naibata na marsuruh anakni menjadi juru selamat, ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Kan? Sonon do, lang tarturi-turihon. Holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Dengan kelahirannya, maka kita yakin kita selalu membawa, dibaharui, hita tetap memiliki kekuatan na baru, sehingga tongon-tongon hita on marmalas ni uhur. Yakin ma hita, Bapa Inang, seberat apapun nuan on na iahapkon hita beban yang menindih kehidupan kita, tetapi firman Tuhan bani panorang on, bersukacitalah, bersorak-sorailah. Artini lang pitah i darat, tapi pancaran ni malas ni uhur humbagas paruhuranta ai maningon do ipataridahkon marhiteihon ni apresiasi bani kehidupanta haganupan sehari-hari. Lang iponop-ponopkon. Lang sukup au ma mambotoh sonaha malas ni uhurhu, nini inang misalni. Lang pala ipataridahkon, lang pala sonon. Bani teks ni ambilanta on justru nyatakanlah, suarakanlah, bersorak-sorailah. Kalau kamu bersukacita karena kehadiran ni Tuhan. Jadi on ma ra haganupan hiasan on, kan, i darat ni dirinta do on. Haganupan hiasan na dong bani gereja on, itu semua di luar diri kita. Tetapi hiasan na iharosuhkon ni Naibata marhiteihon ni malas ni uhurta ai, itu adalah menjadi bagian daripada kepribadian kita, pribadi lepas pribadi. Ulang adong na boi mambuat sukacita ai. Atap aha pe na masa. Jangan sempat dicuri oleh keadaan di dunia ini sukacita yang sudah ipaondos Naibata. Ase hot ma malas ni uhur ai ibagas pargoluhanta. Songon na tarsurat bani Rom 8 ayat 31. Anggo Naibata hasomanta, ise ma imbangta? Berarti anggo hujon hita, ganup menjadi teman, ganup menjadi hasoman, naborit menjadi kawan, musuh menjadi kawan, kesulitan menjadi kawan, pergumulan menjadi kawan. Biasani anggo kawan ai memberi penguatan do hubani hasoman, kan begitu. Memberi penguatan. Berarti sagala na masa ai, na idompakkon hita, mari kita jadikan itu menjadi kekuatan spiritualta na lambin kokoh, lambin kuat. Semuanya itu kita pakai menjadi sarana penguatan spiritualta ibagas na mandalani goluh on, sehingga tidak lagi diambil dunia ini sukacita na dob ipahot marianan i tongah-tongahta. Amen. Martonggo hita. Terima kasih Bapa na i surga, ipahot Ham malas ni uhur nami, marhite na ipabotohkon Ham, na domma marianan do hape Ham i tongah-tongah ni pargoluhan nami on. Tuhan, age pe sipata golap pangidah nami, age pe sipata lang sanggup hanami untuk membebaskon diri nami humbani berbagai-bagai kesulitan, berbagai-bagai persoalan, tapi siat ma tongtong Ham ibagas paruhuran nami. Adong ma tongtong ianan na khusus ibaen hanami tempat-Mu ase pangkorhon ni ai. Sukacita kami adalah sukacita yang abadi, sukacita na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Hasomani Ham, pargogohi Ham hanami bani na mandalani goluh on, tarlobih bani masa-masa Advent menjelang ari perayaan partubuh-Mu Tuhan, ulang salah hanami mangarusi, memaknai kehadiran-Mu i tongah-tongah ni dunia on. Holong ma Ham, pasu-pasu Ham hanami haganupan Tuhan, lawat Ham hanami, siminik-Mu on haganupan, na ibotoh Ham bani berbagai situasi pakon kondisi hurang lobih songon na ialami ni bangsa-Mu bangsa Israel ai, ase boi suang haganupan keadaan situasi nami Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus, ondos ma hanami haganupan hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta, irik mandodingkon malas ni uhur na banggal. Malas ni uhur na banggal, na huambilankon on, domma tubu Sipaluah bai hita jolma on. Sangap bani Naibata, dame, dame, dame ma bani jolma. Malas uhur ni Naibata, bai hita jolma on. Malas ni uhur na banggal, sai sogop i uhurmi, ase dihut ahu pabanggal, papasingi. Sangap bani Naibata, dame, dame, dame ma bani jolma. Malas uhur ni Naibata, bai hita jolma on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, janah na unjahu bennami. Tarima kasih ma hatohononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Ham homa buah ni horja nami tereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma Ai hurang ni parluputku, anju Ham ma Ham Tuhan Naibata Bapanami, janah simada hanami, na totap ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas na martarima kasih do hanami roh hu Bamu, halani pambahenanMu bani goluhnami. Boi horas hanami das hubani sadari on. Ham do bona pakon ujung ni sagala na adong, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Na mangelek ma hanami hu Bamu, pagolpa Ham ma hanami tongtong, laho pasirsirhon dirinami, mangkagoluhkon holong ampa hasintongan na hum Bamu in. Ham Bapa, puhoi Ham ma hanami, marhiteihon TonduyMu, hubani hamubahon ni uhur na botul, ase parru pe hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ajari Ham ma hanami, laho mamake panorang na binereMu bannami. Idop ma uhurMu, balosi Ham ma elek-eleknami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, ingat nasiam ma, isuruh Jahowa do hita, laho mangambilankon Ambilan Namadear bani halak na madoyuk, pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni halak na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Syalom hubanta haganupan, bapa inang kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Selamat Advent, horas.